Uyabona? Nethi ningavani apha endlini nowakwakho kanye inkazana. Uvela uba umoya utshintshile nje. Akumandanga, hayi. Kubi. Uyeva man, there's something wrong. Imagine uzohlala naye lo mhlala apha endlini. Unxiba wena. Utya wena. Ngomso uve kuthi indoda ine-heart attack, ineswekile, ine-high blood pressure. Gqirha xa ijonga indoda inesigulo, kanti hayi sisigulo asisuki kwenye indawo, sisuka kulo uhlala naye uyakutshutshisa. Yho! Oh, yebantwana, abantu abangoomama banjani nakanje? Banjani? Yho! Hayi, lo mfana, ezinto uzazela phi? Unamava, seyisuka kuzo. Hayi, sofuna uba ndizazela phi? Bambelela apho ubambelele khona, mntu awubambela apho ndibambele khona, Nantsika.